maluszki. Korlane? Nie chodź mi w kadr, Lili. Dzień dobry. Co bąble? Co ja tu mam? Które moje? Kto do mnie przyleci? Chodź, Korleone, chodź. Aż jak broicie. Małe zbrojki. Halo, halo, panie kocie. Panie kocie. Oj, hapsa. No chodź tutaj do tej kamery. Lili, przesuń się. Chodź tutaj. Dobrze, zaraz dostaniesz jeść, nie płakaj. Ojejku, daj mi jeść. Daj mi jeść. Już szybciutko dawaj tego Gerberka. Tak, dam Gerberka, dam. O, kto to idzie do kuwetki? Uczysz się? No idź kupę zrób. Idź zrób kubkę szybko. A kto tu tak broi? Teraz spadniesz. Mówię. Co to za mały misio? Co to za mały misio? Misio pysior jakiś. Jakiś misior pysior mały. Kornelka misior pysior. Misior pysior taki mały. Chodź, chodź szybciutka Korlane, chodź. Chodź tutaj. Kto to ucieka ode mnie? Chodź tutaj. No chodź. Tam broimy. Zwiedzanie kuwet. Teraz pójdę do dużej kuwety, tak? No dobra, czas coś zjeść, co? Zjemy, koty? Zjemy? Chodź. No chodź. I brodeski małe. No, pokaż Pysia. Nie mam takiej długiej ręki, powiedz, żeby cię ostrość złapać tym aparatem. Żeby złapać ostrość, żeby złapać. Bziuchy, bziuchy, bziuchy. Bziuchy. Wszyscy chcą bziuchy zaraz, tak? Tak? Bziuchy. Oj, ja się też lubię bawić. Co, Lili? Co, Lili? Co, Lilutku? Co, ciociu Lilutku? Co, opiekujesz się tymi maluchami zamiast mimi? Tak. Mama jest leniuchem, to ja się opiekuję, tak.